Mersi Eshan, mersi Raouf, mersi tou bann dimoun ki'nn deplas zot pou vini zordi. Alor, LPM, zordi, ena enn gran fardo lor so zepol, li ena enn gran responsabilite, ena boukou lespwar ki repoz lor nou zepol. Mo pou dir zot kifer li inportan ki zot soutenir Linion Pep Morisien. Linion Pep Morisien, se enn parti ki'nn leve a enn moman kot dimoun dan Moris dan ledezespwar. Dan ledezespwar, parski malgre ki mwins ki enn an apre so eleksion, nou Premie Minis ek so gouvernman inn reisi fer 150 000 dimoun desann dan lari akoz bann betiz ki zot inn fer. Enn bato inn vinn kraz lor nou brizan. Nou'nn gagn mare nwar premie fwa dan nou pei. Alor, swit a sa, nou ti an drwa espere, nou ti an drwa espere ki gouvernman la pou revwar so manier azir, pou reget so manier fer, pou sanz so konportman, pou vinn inpe pli responsab. Malerezman, nou'nn trouv laswit. Nou'nn trouv skandal eklate enn lor lot tou le semenn. Si nou get zournal, depi 2020 ziska zordi, nou'nn ariv an 2022, toulezour, tou le semenn, enn nouvo skandal. Mo anvi dir ki Pravind Jugnauth ena sans ena enn lepep kouma Moris. Parski dan boukou pei, be li ti ava touni kouma sa bann dimoun nou trouve lor video la. Li ti ava pe gagn bate dan boukou pei. Mo pe dir sa e mo pe dir zot, mo pa regrete ki nou pa sa kalite pei la, nou. Mo pa regrete parski sa dinamism ki sa inn kree la, inn amenn LPM. E mo explik zot la kouma LPM diferan, e pourtan, ou pou touzour tann bann dimoun pou dir, "Non, be parey sa, politik sa." Non, li pa parey, bann kamarad. LPM inn kree so parti e inn anrezistre li kouma enn non-profit company. Non-profit company, kifer nou'nn fer sa? Nou'nn fer sa pou kapav pibliye nou bann kont. Zordi, ou ena bann parti institisionel. Tou sa bann parti institisionel ki pe asize zordi dan parlman la, zot pa'nn onte pou vinn dir dan parlman, "Wi, nou'nn gagn tan milion BAI, nou'nn gagn tan milion par si, nou'nn gagn tan milion par la." Bann sekter prive ki'nn done la osi, pa'nn gagn onte pou vinn dir, "Wi, nou'nn donn zot pou zot fer eleksion." E sa, sa inn arive an 2020, bann kamarad. E depi 2020 ziska zordi, ki sa bann parti la inn fer pou amenn transparans lor zot finans? Eleksion vilazwaz inn vini, ou'nn trouve kouma dan eleksion vilazwaz, ena vilazwa inn al vote. Zot ti pe krwar zot pe vot lopozision. Landime, zot inn vot gouvernman, zot pa ti kone zot mem. Me veritableman, zot ti vot lopozision mem, zot. Ena enn zafer ki'nn arive dan lanwit. Ena larzan ki'nn marse dan lanwit, ki'nn ariv ziska divan zot laport, ki'nn dir zot, be ki zot pou fer? Zot pou res ar lepep, oubien zot pou vinn ar larzan? Se sa gran kestion la zordi. Kestion ki nou, LPM, nou pe poz lepep, eski nou pou vinn enn parti ki mars ar larzan? Be, deza, mo'nn fini dir ou, nou'nn anrezistre li kouma enn non-profit company. Nou pou oblize pibliye nou kont tou le zan. Ou pou trouv nou kont. Aster la ki ou pou trouve dan kont la? Ou pou trouve ki bann manm pe kontribie. Ou pou trouve ki sannla kontribie ot ki bann manm la. E finalman, anfin, ou pou gagn transparans lor enn parti politik, bann kamarad. Anfas, ki bannla pe dir? Bizin revwar konstitision, bizin revwar lalwa elektoral. Me pa'nn fer tousala la. Me Linion Pep Morisien inn dir ou la, ala li la, ena enn sistem ki existe pou nou kapav amenn transparans. Ala enn premie zafer deza, bann kamarad, ki Linion Pep Morisien inn fer, linn amenn transparans dan so manier striktirel finans so politik. Aster la, ena enn deziem eleman inportan. E sa, zot bizin bien ekout li, parski lor la, nou napa pou arete gagn latak. E pli eleksion pou koste, pli nou pou gagn atak lor la. Linion Pep Morisien, se enn parti ki ena enn leadership kolezial. Alor, bann zournalis dir ou koumsa, "Wi, me ki ete sa? Kouma li posib? Kouma li kapav marse?" Ena dimoun ki dir nou sa osi. E pourtan, li pe marse. Zame dan listwar nou pei, mo pa'nn kone ki ti ena enn parti extra-parlimanter ki fer premie minis gagn traka koumsa. Zame mo pa'nn konn sa, mwa. Zame mo pa'nn konn enn parti politik ki donn enn mo dord extra-parlimanter, hein, ki donn enn mo dord lindi gramatin, pena anbouteyaz ditou dan Port Louis, transpor vid. Mo napa konn enn parti politik extra-parlimanter ki kapav vini donn enn mo dord e alafin lasemenn, ou tann dir konsomasion lesans inn bese par 35 a 40 poursan. Me ki problem ar leadership kolezial la? Leadership kolezial la ki deranz zot? Oubien LPM la ki deranz zot? Wi. Mwa, mo krwar LPM la ki deranz zot. Aster la, LPM, leadership kolezial, li enn lafors. Kifer li enn lafors? Parski, premierman, nou pe atak nou, atraver sa kolezialite la, a sa diab kominal ki pe ronz nou pei la. Wi. Sa pouritir kominal ki pe fer ki ena depo fix dan kat kwin sa pei la. Mo restrenn bar mwa. Enn depo fix sa. Zot kone sa, enn depo fix sa? Non. Enn depo fix sa. Selman lintere la, zame ti dimoun la pa gagn li, li, hein. Me pou nou atak sa diab kominal ki ena dan nou pei la, nou bizin leadership kolezial. Nou bizin ki aret pran enn dimoun lev lao, apre dir li pli anba ki Bondie, sannla la. Kouma li posib enn pei kouma Moris, avek kiltir ki nou ena, krwayans ki dimoun mete dan relizion, kouma nou kapav vinn dir enn dimoun li enn tigit pli tipti ki Bondie? E pourtan sa inn arive dan nou pei. Sa inn arive dan nou pei. E la nou ena nou par responsabilite ladan. Se pou sa ki mwa, depi 2014 ki mo'nn met mo lipie dan politik, mo'nn poz kandida pou premie fwa an 2014, dan enn eleksion, mo'nn touzour dikote de bann parti progresis, bann parti ki ena anvi fer nou demokrasi progrese, avanse, ameliore. E ki mo trouve? Mo trouve ki zordi lepep la inn pare. Lepep la inn pare. Se pou sa ki mo bizin dir li, tristeman, nou'nn trouv bann reaksion aster la pozitif kont labritalite polisier. Mo dir bien, aster la. Mo bizin rapel zot ki o debi di premie konfinnman 2020, nou'nn trouv bann video de bann lapolis ki pe al maltret bann pov ti zenes dan bor lamer. Wi, bannla ti pe konport zot kouma bann san konpran. Wi, se vre. Bannla ti bizin res kot zot. Me lapolis la, li, li sipoze ena plis dignite dan li pou kone kouma konport li avek enn dimoun. E sa lepok la ki tou dimoun inn fer lor Facebook? Ki tou dimoun inn fer? Inn aplodi, inn dir, "We, bravo, erezman bann lapolis la ti la." Se pou sa ki nou bizin fer bien atansion a seki nou fer, a seki nou dir, e sirtou antan ki enn dirizan politik, nou ti bizin fini alerte. E la mo pe koz pou nou Premie Minis, nou pe koz pou Minis Linteryer ki limem, e ki li ti bizin inn fini kapav koz ar so komiser pou dir li sa kalite konportman la ena dan to lapolis. E, to'nn gagn sans. La dimoun inn kontan. Met enn serye lor la, fer enn demars, sa pa arive. Kifer mo pe dir zot sa? Parski mardi, Premie Minis inn dir li pa ti okouran ditou ena sa kalite kiksoz dan sa pei la. Me konbien tan nou pou konport nou kouma bann inbesil nou? Konbien tan? Konbien tan ankor? Parski an pasan, nou Premie Minis inn fini dir nou pena manze lor letazer biento la, hein? Nou, mouvans sitwayenn ki'nn leve depi 2019 omwin, depi 2020 nou'nn dir sa pou arive. Depi 2020 nou'nn demann kontrol de pri. Depi 2020 nou'nn dir bizin kontrol linflasion. Me ki sa? Minis de Finans la, mo tann dir li enn dokter an ekonomi, li. Dokter, me pa kone ankor. Me ki lekonomi li dokter? Savat dodo? Lekonomi madam, sa ki li kone? Samem tou ki li kone? Se pou sa ki zot kone, dan lasitiasion ki nou ete zordi dan nou pei, nou pa kapav servi bann mem solision ki nou ti ena dan lepase. Nou pa kapav kontign fer konfians a bann dimoun ki tou le 5 an ti abitie vinn get zot. Wi, vinn get nou li. Me selman, kouma eski ou kotidien inn ameliore? Konbien parmi zot pe asize la, lavenir zot zanfan pa dan sa pei la? Kitfwa deza zanfan la inn fini ale, li napa la. E li pa pou kapav viv isi. Ou kone kifer? Ki so problem? Pa'nn aprann lekol? Ki so problem piti la? Meritokrasi. Kiete? Meritokrasi? Meritokrasi, non, pa sa so problem. So problem, se ki li pa enn bon kalite. Li pa dan bon kalite. Li pena bon nom fami la. Pa res dan bon landrwa. Li pena sa koneksion ki bizin la. Pa res dan bon landrwa. Ou alor li pa konn tchato. Si li pa konn tchato, li bizin ale. Eski se sa lavenir ki nou le pou nou bann zanfan? Eski sa, la, zot ki la, ki bann granper, ki bann papa, se sa ki zot anvi kouma lavenir? Bizin gete kisannla pou al tchato pou kapav gagn travay? Fek la, mo pe vinn isi la, mo zwenn enn dimoun. Li dir mwa li bizin fer lavenir so zanfan. Kouma pou fer sa? Ou'nn fini donn li ledikasion, ou'nn donn li bon manier, ou'nn donn li tou seki ou ti kapav donn li. Aster la, ou ankor pe bizin fer lavenir zanfan la? E gouvernman la, ki li fer? Gouvernman la, ou kone ki li fer? Li get ou koumsa. Li get ou, li trouv enn ATM. Kan li get ou, li dir, "Ala ATM la, la." Get tou sa ATM pe marse dan Port Louis la. Alor, enn perver, parski li pa pou vinn dir ou direk pou pe vinn pran kas la dan ou pos. Li pou mont tax la dan laboutik. Ou pa pou bizin al dan laboutik la. Ou pa pou bizin aste bann konserv la, ou pa pou bizin aste bann zafer la. Ou pou bizin. E la ou pou pey tax la. E la li pou ranpli so lakes. E la li pou vid lakes la, li pou remet dan so pos. Il faut que ça cesse. Inn ariv ler ki nou aret sa. E LPM inn vinn la pou aret sa. Mersi, bann kamarad. Alo.